Sawah, Om. Bener, Om. Bener. Malam-malam kamu orang pergi ke sawah? Iya. Cari apa? Cari lindung. Iya. Nek, nek. Kok ketawa? Dia orang rupanya cari dia punya saudara kembar. Bukan. Bukan itu. Iya. Duduk. Ya, duduk. Minggir. Para penonton di mana saja Anda berada, selamat jumpa dalam acara Moy Panggung Jakarta Show. Selamat malam. Bagaimana kabar Anda semua? Baik. Sudah pada mandi belum? Po, ada yang belum mandi, Po, yang palanya gundul, Po. Enak aja ngomong, nah gua habis dikerembat. Kerembatnya pakai apa? Pakai alang-alang. Sebelum kita mulai acara ini, saya akan mencoba berbincang-bincang dengan salah seorang pemainnya ya. Kayaknya udah ada di belakang tuh. Coba saya lihat ya. Oke. Selamat malam, Bapak. Malam, nak. Kalau boleh saya tanya, Bapak namanya siapa? Triman. Pak Triman. Iya. Usia Bapak berapa? 77 tahun lebih ya. Lebihnya sedikit ya? Banyak? Kalau bisa ya yang banyak. Pak, dalam episode ini Bapak berperan sebagai apa? Orang gila. Gila apa, Pak? Gila cewek. Oke, penonton di mana saja berada, kita mulai saja acara ini. Musik! Penonton. Lu mau ngeliat jurus silat gua nggak? Bisa belum? Gua contohin ya. Iya, coba. Elsa, itu namanya jurus apa? Ini namanya jurus nyundul bola. Elsa, apa ada lagi? Ada lagi. Kalau apalagi kalau buat ngadepin company, oh kecil sama gua sih. Coba deh. Narik napas dulu nih. Batik tuh. Elsa, yang ini jurus apaan? Ini namanya jurus bugi-bugi. Minggir lu semuanya. Apa sih? Lu berani mebek Ciun nggak minggir lah. Gue serut kepala lo jadi abon. Duduk. Penonton! Saya ketimpa bakso tenis. Bang Bek, ada Apa? apa sih ribut-ribut gini? Orang kampung semuanya lo denger nih. Semalam rumah Menir Panbos kemasukan maling. Bang Bek, terus apa yang diambil? Pistol genggamnya hilang. Oh, pistolnya yang lempeng apa yang bengkok? Barangan. Lo kira pancingan pakai bengkok? Lo denger ya. Lo yang maling ya? Enak aja jangan suka nyangka itu, gua kenyot lo. Ngomong barangan lo. Enggak, Bang Bek, bener Bang Bek. Awas ya. Kalau dari lo nih ada maling gua gini nih. Lo tahu tuh apa artinya? Apa? Tahu, Bek. Gua aja nggak tahu. Bos, Bego. boleh periksa, Bos. Kali-kali aja yang dicurigai. Selamat siang orang kampung. Selamat siang. Kamu orang siapa? Oh, nama kita Elsa. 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 Semalam kamu ada di mana? Siang-siang kita udah tidur, Menir. Udah tidur? Iya. Tidur dengan siapa? Itu sama laki gue dong. Kamu orang perempuan? Perempuan, Menir. Saya kira kamu laki-laki. orang siapa? Siapa Om? Kamu orang siapa? Ya? Siapa? Aduh. Mion. Mio. Iya, Mion. Kamu dari mana? Sekolah. Sekolah? Iya. Semalam kamu orang ada di mana? Semalam ke sawah Om. Bener Om, bener. Malam-malam kamu orang pergi ke sawah? Iya. Cari apa? Cari lindung. Iya. Nek, kok ketawa? Dia orang rupanya cari dia punya saudara kembar. Bukan. Bukan itu. Iya, iya. Duduk. Iya, duduk. Minggir. Hei, ingat orang kampung? Iya bener. Saya mau senjata genggam itu segera ditemukan. Oh, baik. Dan persoalan ini saya serahkan pada Bek. Aduh, ada. Kenapa? Kenapa Menir? Bisu. Ayo, kita cari di kampung lain. Baik, Menir. Haji. Ji. Senjata bohongan apa betulan tuh, Ji? Apa? Ini lu kira senjata bohongan? Iya. Ya senjata beneran dong, tuh lihat. Betulan betul, bohong. Yang ini. Apa kamu main ambil-ambil? Susah payah aku mendapatkannya juga. Jangan diambil. Jangan diambil, Beko. Jangan diambil ya. Awas lu. Jangan diambil. Iya deh. Kamu main-main ambil aja, bukan punyanya juga. Ampun, Om. Jangan diambil. Loh, Elsa. Apa? Ini kenapa nggak dibentak? Siapa? Ini Melastri. Ya, orang mertua gue. Aduh penonton, ini kok ada senjata di sini punya siapa nih? Tahu, tadi si dia yang bawa tuh. Ini betulan apa benar? Betulan apa benar? Bohongan apa benar? Ini senjata beneran Mbak Lastri. Punya siapa nih? Punya Aye. Punya kamu? Iya. Yeah. Kamu dapat dari mana? Dapat dari mana? Terlalu pribadi untuk mengatakan, Mbak. Ini urusan Aye. Yang perlu Mbak Aye ketahui, ini adalah rencana Aye. Tidak perlu Mbak Lastri tahu ini senjata dari mana. Untuk melawan penjajah, untuk melawan Belanda, kita harus atur strategi. Hebat. Kalau dia Belandanya datang kemari gimana tuh? Iya. Nah, kita mesti. Iya, tetangga Ji. Selamat siang. Selamat siang, Maner. Apa kamu orang kenal yang namanya Aji? Aji? Ya. Aji. Ayo jawab. Oh, enggak, Maner, enggak kenal, Maner. Nih, dia orang sudah berani-berani ambil saya punya senjata genggam. Oh, tapi saya nggak lihat, Menir. Kamu orang siapa? Ya, kamu siapa? Saya Pangat, Menir. Pangat? Iya. Kamu orang dari mana? Saya dari Chili. Chili? Iya. Chili itu daerah mana? Ciliwung tuh. Nih, ingat ya. Kalau kamu jumpa orang yang namanya Aji, segera lapor pada saya. Baik, Tuan. Bagus. Ingat semua, kalau jumpa yang namanya Aji, segera lapor ya. Iya, Tuan. Selamat siang. Selamat siang. Dengan susah payah aneh mencari.